Ntawm no kuv yog Suav Xwm Lis nyob hauv Saint Paul, Minnesota na. Qhov no lawm tod yog kuv yuav tham txog txheej txheem tshoob kos me ntsis rau hauv no. Qhov kuv yuav tham hmo no yog tham qhov hais tias yus muaj ib tug zoo tub mus coj tau luag ib tug zoo ntxhais los lawm ua nyab. Ces yog li no tej zaum yog tej kwv tej tij, lawv tus tub mus coj luag tus ntxhais los ces lawv hu yus los puas siv, ho yog yus tus tub mus coj nyab los yus ua na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, thaum koj ib tug tub mus coj tau lawv tus ntxhais los txog tsev lawm, ces lawv yuav paub, lawv tsis paub tseeb hais tias lawv tus ntxhais dua twg, tab sis yus tus tub coj los txog. Mas kuv yuav piav txog cov txheej txheem tshoob hmo no yog kuv piav raws li tshoob sib coj. Tshoob kos mas peb muaj plaub hom tshoob na. Hom thib ib yog tshoob dim tsev, hom thib ob yog tshoob zawj, hom thib peb yog tshoob coj, hom thib plaub yog tshoob poj nrauj los yog poj ntsuam. Yog plaub hom li no na, tab sis hmo no mas kuv yuav tham hom txog li hom tshoob sib coj. Ces txoj kev tshoob kev kos uas sib coj no, yog muaj ib tug tub coj tau ib tug ntxhais los txog lawm, koj tus tub kuj xij, kwv tij tus tub kuj xij coj los txog lawm, lawv hu koj mus txog, nkawd yuav sawv nraum zoov tos koj xwb na. Ces koj yuav tau nug hais tias, ua li yog neb yuav sib yuav los? Tus tub teb hais tias yog, tus ntxhais hais tias yog, neb muaj pes tsawg xyoo lawm? Nkawd hais tias hnub nyoog 18 xyoo rau saud lawm. Ces tias ua li los, ces koj yuav tau nug tus ntxhais, tus me ntxhais, puas yog koj zoo siab yuav txiv los yuav lawv ua lawv nyab pob? Nws hais tias nws zoo siab, yog neb zoo siab ces kuv yuav lwm qaib rau neb na. No mas koj thiaj li mus muab, yog muaj qaib koj muab ib tug lau qaib coj los lwm, yog tsis muaj qaib koj mus muab cuaj tug xyab coj los hlawv, ces koj tawm mus lwm los tau tib si. Thaum tus tub thiab tus nyab sawv ntawm lub qhov rooj tag ntawd lawm, koj muab cuaj tug xyab, koj nce mus txog rau ntawm nkawd ces koj hais tias yog neb zoo siab sib yuav lawm ces kuv yuav lwm neb os, lwm txij qaib no ces neb ua yog txij yog nkawm lawm na. Ces thaum li no koj yuav tau muab cov qaib koj tig koj lub xub ntiag mus rau rau sab hnub poob. Mas koj muab koj tes xyab ntawd lwm mas lwm ncig li lub moo khiav na. Koj lwm ces koj hais li no: Au, kuv lwm no, kuv tsis lwm neb tub thiab nyab neb plig tub, cia plig tub nyob li nthub nawb. Kuv tsis lwm neb plig kiv, cia neb plig kiv nyob li nthi. Kuv tsis lwm neb ntaub noj ntawv haus, kuv tsis lwm neb ntaub txwj ntawv laus, kuv tsis lwm txog luag hais tias neb ntawv nyiaj keeb puaj txwm. Kuv lwm no, ces kuv lwm txog vij sub vij sw vij dab vij npog, ncua tawg tag las nyag hleb rhag hleb rhawv, kua muag iab kua muag daw kom plam li plaws. Ces nqi thib ob ces koj hais no plam li plaws tag nrho, ces nqi thib ob koj tias kuv lwm no, tus ntxhais ntawd yog ntxhais Hmoob Lis li kuv tus ntxhais no ces koj lwm hais tias kuv lwm no, lwm Txooj Xeem Lis tus tshooj xab tshooj nees, tus ntaub ploj ntawv tuag ntaub ntsoj ntawv ntsuag, niag vij dab vij npog vij sub vij sw kom plam li plaws, nrog lub hnub mus kom hnub coj li nthub lawm, nim no plam plaws nrog lub hli hli coj li nthi na, kom lawm ntuj to qab teb to qhov, kom kuv tus me tub thiab me nyab los ua lub neej nyob mas kom ntsej tsis pom muag tsis hnov na. Ces koj muab tes xyab ntawd hloov kiag rov qab los rau tes koj yuav kiv rov qab. Ces zaum no koj ho tig koj lub xub ntiag rov qab mus rau sab hnub tuaj, nkawd tig li cas los xij, tab sis koj yuav tsum tau tig koj lub xub ntiag rov qab hnub tuaj. Ces koj mam tav li no: Au, kuv tav no na, kuv tav kuv tus me tub thiab me nyab no tav ntsuj laus puab duab, tav hlau laus puab cev, tav ntsuj duab ntsuj hlau, tav ntaub noj ntawv haus, ntaub txij ntawv nkawm, ntaub txwj ntawv laus los ua ib puab, kom sawv los mus ciaj ua ib cuab, tav los mus luag tias ua ib teg sawv kom los mus ciaj ua ib yig na. Mas kuv tav los no yog kuv tav Txooj Xeem Lis, Ib tug me zoo zoo los txwv feej tav los zoo tus txwv zeej os. Kuv tav los zoo ib tug txwv koob, tav los zoo ib tug txwv txoob na, los rau hov tav me plig nyiaj plig kub, plig tsiaj plig txhu, los rau kuv tus tub thiab tus nyab nkawd coj los mus ua lub neej kom xyaw hauj xyaw seem hauj vam rwg xub ntab nroo ntws xws li xub muv na, kom los nyob ib txhiab, kom zaum los mus ua ib txhis ntag lauj. Tag ces koj muab tes xyab lwm ntawd ces koj muab pib nyuag tsa saud, ces kom tus tub thiab tus nyab chaw nkag los rau hauv tsev, ces koj muab cov xyab ntawd txhos rau nraum zoov. Ces thaum txhos rau nraum zoov tag koj los txog hauv tsev, ces koj yuav tau, yog niam yog txiv lawm, ces koj yuav tau los xyuas hais tias, yog li ntawd ne, peb yuav tau hu rau lawv es mus thoob xos. Ces koj tau nrhiav ob tug tub mus thoob lub xos. Ob tug tub thoob xos ntawd koj thov tau tuaj txog, mas thoob ib lub xos twg no mas yog 300 dollar nyiaj, ces yog cov uas lawv hais uas nim no ib leeg niam leeg txiv xwb no ces 300 nyiaj. Cov ho muaj niam ntxiv no ces yuav tau tshaj kuj muaj thiab no na. Nyob li yog ib leeg niam leeg txiv xwb no ces koj muab qhia rau ob tug ntawd, ob tug yuav mus thoob lub xos hais tias, o, hnub no kuv tus tub, ob tug kwv lauj, kuv tus tub hlob tiav caj ces yuav yuav nyab, kuv tus tub hlob tiav ces yuav mus yuav sev, zaum no nyab tau sev los txog vaj txog tsev, yuav vam neb mus pab thoob coj lub xos mus rau niam rau txiv kom luag ua niam ua txiv los luag tsis txhob txhawj ho txhob nrhiav thiab es thov neb pab. Ces koj muab ib txoj siv ceeb, txoj siv ceeb ntawd uas fiv xov mas yog siv ceeb paj os. Ces koj nco ntsoov txoj siv ceeb ntoo phuam txoom suab es khi ntawd no ces txoj ntawd yog txoj mus khi lub kaum yuav mus ua tshoob. Ho txoj siv ceeb paj yog txoj siv ceeb puav pheej uas yuav coj los mus fim lub xov, koj muab ib txoj siv ceeb ntawd los. Ces koj muab cov nyiaj los li no, 100 coj niam coj txiv tub niam txiv kiv los lawm, muab 100 ua lub qe rau txiv txhob tu siab, 100 ua lub qe rau niam kom niam txhob tu siab. Niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nus tij nus kwv, luag hais tias phauj yawg laus dab laug niam dab laug, ntau txhuv tsis paub faib hno, yog 60 nawb. 20 dollar yog lub xos, 20 dollar yog tus tub tsawb tshoob, es thov neb lauj, es nej pab coj mus li ntawd. Yog yus ho ua lub neej ho xws li luag thiab, muab pua puav nyiaj kom nkawd nqa mus, tsam ho muaj tej nus tij nus kwv sawv daws ho tuaj. Dhau li ntawd kom nkawd mus txog tom kev, nkawd ho yuav tau ob peb pob luam yeeb na, es mus txog kev thoob xos yuav siv luam yeeb. Ces thaum koj muab cev no rau lawv mas peb Hmoob koj mus thoob lub xos no mas hais li no na, txoj siv ceeb yog koj khi mas lawv xav liam txim rau koj kom txhaum qhov twg los txhaum tag nrho huv tib si. Kev neej kev tsav na, ho lawv tsis liam koj, liam txim rau koj, lawv hais ncaj ncaj los koj yog tag nrho huv tib si thiab. Yog koj muab khi no ces koj khi ib tog 20 dollar, ho ib tog koj muab ob tug luam yeeb khi rau. Thaum zaum no koj mus txog rau tom neej tsa ces lawv thaum ua tshoob lawm lawv yuav nug hais tias koj khi lub pob hlua rhauv, neej tsa yuav hais tias lub pob no koj khi tuaj sim peb xwb, koj ua rhauv xwb ne. Koj ho khi lub pob tuag lawv hais tias peb tshuav koj caub los koj chim li cas ua cas koj thiaj li ho yuav khi lub pob no qhia rau peb. Ces ntau ncauj ntau lus cov kwv tij, mas peb mus thoob lub xos tsis cas pes peb khi, koj muab txoj siv ceeb quav los ua ob peb tsem, muab 20 dollar nyiaj thiab ob tug luam yeeb tuav tso rau ntawd. Thaum koj mus txog tom lawv lub tsev na, niam txiv lub tsev, koj mus khob qhov rooj, yog qhib koj nug tias qhov no puas yog tus yawm txiv hu li no tsev, lawv hais tias yog. Ob, nej lub qhov rooj tag yog lub twg? Lawv tias lub koj ntag no los yus tias ua tsaug, yog ntawd ces wb yuav los tsev na, qhia rau niam rau txiv. Wb tuaj no ces twb yog niam txiv Txooj Xeem no tus tub tau coj niam txiv Txooj Xeem Lis no tus ntxhais mus ua poj ua sev lawm. Es cov kwv cov tij cov niam cov txiv tom ub thov kom wb los hais tias tuaj muab lub xos, coj lub xos tuaj rau niam rau txiv no. Yog li ntawd wb yuav los nej vaj nej tsev os. Ces koj nkag mus, mus txog hauv, ncaj qha mus kom txog tuaj rau ntawm tog. Yus ntsia lawv daim xwm kab dais rau sab twg, tig xub ntiag sab ntawd, tsis tau tsab yeeb dab tsi li na. Ces yus mus txog ntawd ces yuav tsum tau pe. Pe thib ib ces hais li no, hais rau txiv lauj, tus tub hu li no tau coj txiv tub txiv ntxhais mus ua poj ua sev lawm, es yuav tuaj no ces yuav coj ib lo lus tshoob tuaj qhia rau txiv no na. Ces lo thib ob, ces koj pe tus thib ob yog tias niam na, hais rau niam mog, hnub no tus tub hu li no tau coj niam tub niam ntxhais mus ua poj ua sev lawm, wb tuaj yog coj lub xo tuaj rau niam rau txiv no na. Pe thib peb, ces ib tug twg mas ob pe na. Ces pe zaum, qhov pe zaum thib peb ntawd koj pe lawv yawg, yawg, hnub no tus tub hu li no coj tau yawg tub yawg ntxhais mus ua poj ua sev lawm, yuav coj lub xo tuaj qhia rau yawg na. Ces pe ob pe sawv, pog, coj pog tub pog ntxhais mus ua poj ua sev lawm no, wb nkawm tub coj xo no wb yuav coj lub xo tuaj rau pog na. Tag ces mus rau txiv hlob, pe ob pe, niam hlob ob pe, hais tib co lus qub ntawd, txiv ntxawm ob pe, niam ntxawm ob pe, nus tij ob pe, nus kwv ob pe, phauj ob pe, yawg laus ob pe, dab laug ob pe, niam dab laug ob pe. Tag, qhia rau niam txiv ncej dab ncej qhua hais tias peb tus tub hu li no coj niam txiv tus tub tus ntxhais los mus ua poj ua sev lawm, es qhia rau ncej dab ncej qhua wb coj lub xo tuaj rau niam rau txiv nawb. Pe ob pe ncej dab ncej qhua, ces yus mam sawv los txog, mam los thau pob lawm yeeb tes, mas yus mam cev tus lawm yeeb rau leej txiv hauv tsev. Yog nws nyob ib leeg yus cev ib leeg na, nyob tsawg leej cev tsawg leej, koj yuav cev ib kab rau txiv, ces koj ho cev ib kab rau niam. Ho muaj ob tug peb tug me tub me nyuam, cov hnub nyoog qis nyob rau ntawm tej, koj txhob thau lawm yeeb cev rau lawv, tab sis koj cev, koj thau ob tug cev rau txiv, koj qhia tias txiv, tus me dab nus kwv ntawd hnub nyoog tseem me, koj pab txais khawv yeeb no yog nws na. Khawv me no yog tus me niam hluas tod hu li no na, ces koj cev cov ntawd es cov me me yus txhob cev lawm yeeb rau thiaj tsis txhaum cai na. Tag ces koj mam li los rov qab los cev ob tug, nim no rau txiv hais tias qhov no kab me yeeb no yog txiv, ces kab me yeeb no yog niam, kab me yeeb no yog pog, yog yawg na, kab me yeeb no yog pog, kab me yeeb no yog txiv hlob, kab me yeeb no yog niam hlob, kab me yeeb no yog txiv ntxawm, kab me yeeb no yog niam ntxawm, kab me yeeb no yog nus tij, kab me yeeb no ces yog nus kwv, kab me yeeb no yog phauj, kab me yeeb no yog yawg laus, kab me yeeb no yog dab laug, ho kab me yeeb no yog niam dab laug na. Ces thaum koj cab no tas ces kab me yeeb no yog niam txiv ncej dab ncej qhua. Tiav tag ces koj rov qab thau ob tug cev rau leej txiv tias txiv, hais rau koj mog, ua li luag hais tias lub hnub tsis zoo twb lub hli, tej niam tej txiv tsis zoo sib ti thiab, thiaj kom wb coj lub xov tuaj, wb tuaj txog los lub zog yuav vam rau ntawm txiv thiab. Ua li ntawd, txiv tus me luag hais tias ho coj tshoob coj kos lossis coj tshoob coj kos ne ho yog tus twg ho nyob qhov twg no, thov koj ua txiv qhia rau wb, wb ho hu rau tso wb yuav mus tos tuaj, wb tuaj no yog coj lub xov tuaj, niam txiv tom ub tus tub hu li no coj niam txiv tom no tus ntxhais tuaj lawm, mus ua poj ua sev lawm, wb yuav coj lub xov tuaj rau. Ces yog cov kwv tij neej tsa lawv xav li koj thiab kuv ces lawv tias, o, yog li no ces ua no lauj, zaum ntawd ne kuv mam hu kom lawv tuaj muaj dab tsi peb mam tham. Ces lawv hu rau, ces lawv coj tus ntxhais lawm na, koj ua kwv lossis koj ua tij khiav tuaj tim no, lawv tuaj muab lub xov no. Yog hu txog koj txog kuv los wb yuav tsum sawv tsees mus, vim hais tias lawv twb coj lub xov tuaj txog rau pem lawm, txhob tos lawv tuaj tos, txhob tos lawv tuaj thauj yus na. Muaj ib txhia koj hu rau mas koj noog li no mas niam thiab txiv tias, o, yog tus no neb ho hu rau saib puas nyob. Ces yus yuav tau hu rau, hu rau tas ces tej zaum hu rau ces yog lawv hu rau kuv, ob tug tuaj muab lub xov hu rau kuv, ces kuv txais tau noog yog hais txog qhov ntawd kuv tias nyob twj kuv mam tuaj hais no xwb. Ho yog hais tias Lwm tus mas thiab muaj qee tus kuv mus mas lawv hais tias, o, nyob tim tsev, chaw nyob li no yog koj ho muaj siab tiag los tuaj mas tuaj, txaus tuaj mus los wb tuaj mus kawg no xwb ces koj tseem tau mus tim nws tsev no los kuv muaj, tab sis kuv xav kom koj thiab kuv peb sawv daws yog peb mus thoob txog rau luag los kom mus txog hu xwb ces kom luag tuaj. Ho yog luag tuaj txog yus los yog luag hu txog yus lawm yus yuav tsum tau tuaj thiaj yog qhov tshoob ncaj tshoob ncees na. Ces thaum tus neeg ntawd tuaj koj hu li ntawd tag rau lawv, lawv hais tias koj nyob tos na tib pliag tuaj. Ib pliag ua cas tuaj tshwm tiag, tuaj tshwm plaws koj tsab kiag ob tug lam yeeb rau. Ces koj tias, o, koj puas yog tus txiv ntxawm los tus txiv hlob los tus tij laug hu no ne? Nws tias, o, yog. O, yog yog no ces hais rau koj lauj, wb tuaj no ces yog yuav tuaj coj lub xo niam txiv tom no tus me ntxhais, luag hais tias niam txiv tom ub tus tub tau coj mus ua poj ua sev nyob muaj chaw lawm, yuav kom wb coj lub xo tuaj no. Yog li no hais rau koj, thov koj tso wb yuav los muab lub xo. Ces nws hais tias, ua li los tau los mas, kuv twb tuaj lawm ces tau lawm, muaj dab tsi ces tham. Ces koj mam li thau dua lam yeeb tshiab los dua thiab na. Ces koj mam los tsab dua lam yeeb, tsab ob khawv no, kab me yeeb no yog txiv no, kab me yeeb no yog niam, kab me yeeb no yog yawg na, kab me yeeb no yog pog, kab me yeeb no yog txiv hlob, kab me yeeb no yog niam hlob, kab me yeeb no yog txiv ntxawm, kab me yeeb no yog niam ntxawm, kab me yeeb no yog nus tij os, kab me yeeb no yog nus kwv, kab me yeeb no yog phauj, kab me yeeb no yog laus, kab me yeeb no ho yog dab laug, kab me yeeb no yog tag nrho tsoom phauj na. Kab me yeeb no ces yog ncej dab ncej qhua tag nrho. Ces koj cev tes dhau koj lub hnab tsho muab cov siv ceeb uas tsis tas khi ntawd, tag nrho cov siv ceeb, txoj siv ceeb qua ob peb ntu, muab 20 dollar nyiaj tso rau saud, muab ob tug lam yeeb tso rau saud, ces koj cev rau, koj tias, hais rau koj ua txiv lauj, hnub no luag hais tias Txooj Xeem no tus tub hu li no tuaj, luag hais tias coj tau niam txiv tom no tus ntxhais mus ua poj ua sev lawm. Es wb tuaj no, hnub no kuv tuaj no ces hais no lauj, yog coj lub xo tuaj rau niam rau txiv es hais rau koj, qhov no yog txoj me siv ceeb luag tias puav pheej qhia hais tias niam txiv tub niam txiv ntxhais nyob muaj chaw lawm na, niam txiv nyob txhob txhawj, ho tsis txhob nrhiav. Ho qhov me no na, no ces thau puav nyiaj kuv hais na, yog coj niam txiv tub niam txiv ntxhais dua rhe niam txiv lub xub ntiag lawm, es kom niam txiv txhob tu siab, txhob quaj txhob nrhiav, txhob tu siab, muab lub nyuag qe no rau txiv. Muab ib puas nyiaj tod ntxiv hais tias qhov no yog coj niam txiv tub niam txiv ntxhais mus ua poj ua sev lawm, tshua rhe ntawm niam txiv xub ntiag lawm na, kom niam txhob tu siab, lub nyuag qe rau niam. Qhov no yog ntaus txhuv tsis paub faib no, me nus tij nus kwv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, phauj yawg laus, dab laug niam dab laug huv tib si nyob rau hauv no na, yog ntaus txhuv tsis paub faib no. Hais rau koj mas muab ntaus txhuv tsis paub faib no rau cov nus tij nus kwv sawv daws na. Tag, ces koj muab qhov hais tias 20 dollar no tias qhov no yog me tub, koj tus me tub tuaj tsawb tshoob los tias vam vam koj tuaj los twb tsis muaj dab tsi, qhov no muab nim no ua kab me yeeb rau koj. Tag qhov ntawd ces yus sawv rov qab mus pe na. Thaum yus sawv rov qab mus pe lawm ces rov qab pe txhua txhua li qub thiab. Txiv, hais rau txiv mas hnub no coj txiv tub, tus tub hu li no coj txiv tub txiv ntxhais mus ua poj ua sev lawm, kom txiv txhob txhawj txhob nrhiav na, nyob muaj chaw lawm. Pe sawv kiag ob pe na, ces sawv, ces niam na, hais rau niam paub mas hnub no tus tub hu li no coj niam tub niam ntxhais mus ua poj ua sev lawm, es kom niam txhob txhawj txhob nrhiav os. Pe ob pe sawv, pog, yawg lauj, niam hlob, txiv hlob, niam ntxawm, txiv ntxawm, nus tij nus kwv, phauj yawg laus, dab laug niam dab laug, txhua tag nrho. Niam txiv luag hais tias koj tus tub tshawb roob tshawb kos, hais rau koj na, coj mus nyob muaj chaw lawm, nej txhob txhawj txhob nrhiav na, pe nws kiag thiab. Tag nrho mam li hais tias niam txiv ncej dab ncej qhua, txhiab meej pem xeeb xwm kab luaj loog, dab roog dab hluas nce cub nce tawg na, coj niam txiv tub niam txiv ntxhais mus ua poj ua sev lawm, es qhia sawv daws paub na, pe sawv. Ces thaum lub sij hawm ntawd yog thaum koj pe li ntawd sawv ces koj mam ho rov qab los zaum na. Rov qab los txog los zaum, thau koj qhov luam yeeb rov qab los txog, tsab ob tug luam yeeb ntxiv rau tus tuaj ua txiv ntawd hais tias, ua li ne, txais kab me yeeb no muaj lus tshuav ib lo me lus tham thiab. Ces tus ntawd nws txais tau kab yeeb ces koj hais tias, hais rau koj ua niam ua txiv mog, niam txiv tos ub tos niam txiv tos no ib tug ncej neeg coj mus yog los kib txoob tsheb qab plag qawj ntxuav qab yawg tos thiab. Yog li no mas xav hais rau neb, ntawm kev me ntsuas dej ntsuas txhuv ne niam txiv tos no nyiam rau hnub twg. Yog ho nyiam rau hnub twg los qhia niam txiv tos ub ces fab peem tuaj. Ces niam txiv tos no lawv sab laj tias hnub no lauj, ces lawv tias, yog li ntawd no ces hais no rau neb lauj, neb mus qhia rau niam txiv tos ub, yog lawv yuav lawm tiag no los hnub no na, kom lawv npaj tuaj peb ho ntsuas dej ntsuas txhuv. Ces yus tias, ua tsaug lus nyiaj lus kub. Thau dua pob luam yeeb cev rau ob tug thiab, cov ob tug ntawd ces yuav cev rau tus tub tsawb tshoob ntawd na. Ces yus rov qab hais rau nws hais tias, hais rau koj ua txiv mog, sawv cev yog tub tsawb tshoob, ho pab hais rau niam rau txiv, yog li ntawd txog hnub ntawd los niam txiv tom ub yuav tuaj ntsuas dej ntsuas txhuv na, kom niam txiv nyob tom no. Niam txiv luag hais tias ho nrog fab peev seb puas tau ob tug me tub, luag tias lub hnub tsis zoo twb lub hli, tej niam tshoob niag kos ces tej niam thiab tej txiv twb tsis zoo sib ti. Yog li pab fab peev seb puas tau ob tug me neeg tuaj peb ho zoo muab sib txim yuav txiv tuam mej koob lwm mej koob ho zoo los sib cev lus tshoob lus kos. Dhau li ntawd kab me yeeb muab koj ko yog xav hais rau koj pab hais rau niam rau txiv kom ho nrog hu. Luag hais tias tej pog tej yawg, tej niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, tej nus tij nus kwv, tej phauj yawg laus dab laug niam dab laug, es kom lawv ho tuaj thiab, pom yuav tau nej ib tug ncej neeg lawm. Tuaj ces yeej yog hais tias yuav tuaj xeeb neeg, yuav tuaj zeem tsav tuaj nrhiav tsav tiag tiag. Es yog li no mas thov nej ho pab hais rau niam rau txiv na. Ces thaum koj hais li no tiav tag ces koj sawv los tsev lawm xwb na. Ces koj sawv los tsev lawm. Ces zaum no koj los txog tsev lawm, koj yuav tau los hais rau niam rau txiv tias tshoob kos yog peb teem rau hnub twg. Ces thaum koj teem rau hnub twg lawm no ces yus yog niam txiv tom tsev yuav tau mus thov ob tug mej koob. Ob tug mej koob tau ces yuav thov ib tug luag tias phij laj nrog yus tus tub tuaj mus. Ces yog hais tias yus muaj tej me ntxhais tseem nyob hauv tsev kom ib tug ntxhais ua niam tais ntsuab. Yog hais tias yus tsis muaj tus me ntxhais lawm, tej ho ntawd ho mus ua nyab tag lawm los ntxhais kwv ntxhais tij leej twg los tau thov ib tug thiab. Ces txog hnub na, txog hnub yuav tuaj mus ua tshoob, yus yog niam yog txiv yus npaj ib txoj siv ceeb uas cov siv ceeb uas luag khi khi uas nim no ntoo phuam txoom suab es khi na, thiab koj npaj ib lub kaus kom muaj tus ko nkhaus. Ua tshoob ua kos lub kaus tsis muaj tus ko nkhaus ntawd mas ua tsis tau tshoob na, yuav tsum npaj tus ntawd. Ces koj npaj zoo zoo, koj npaj zaub npaj mov, ces lawv tuaj txog koj tuaj tom qab uas nim no peb tag kis yuav tuaj ua tshoob, tag kis thib peb ntawd, kuv hais li cov uas ua tshoob peb tag kis na. Ces tuaj txog lawv yeej koj yeej mam hu nyab tshiab plig khi hlua rau nkawd, khi kom phij laj los pom txoj hlua, niam tais ntsuab los pom ib txoj hlua, khi kom txiv tuam mej koob lwm mej koob los pom leej txoj hlua thiab. Tiav, ces mam li rau mov sawv daws noj, rau sawv daws mov noj tiav ces mam rau ob peb phaj nyuag ntxuag, yus mam ho tsa mej zeeg sawv kev no na. Ces thaum yus tsa mej zeeg sawv kev ces cov lus ntawd yus hais li no: Ob, hais rau nej ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob lauj, hnub no kuv me tub hlob tiav caj, tub ces yuav yuav nyab thiaj tsheej lawm ib vag. Kuv tub hlob tiav cev ces tub mus yuav sev thiaj yuav tsheej lawm nej ib tse. Ces zaum no kuv tub mus coj tau luag ib tug ncej neeg los txog lawm tiag, plaub ntug tsis yog ntug dub, niag ntug dawb ntxhov hnyo los txog. Tab sis lub hnub tsis zoo twb lub hli, niag tshoob niag kos ces tej niam tej txiv los twb tsis zoo sib ti, thiaj vam txog nej ob tug me kwv yuav vam neb mus pab ua, koj mus ua txiv tuam mej koob na. Es thov koj muab koj lub lim txoj tsiv kev ces kom tag nrho cov yus tus tub thiab cov kwv tij tus puav hauv tsev pe tus txiv tuam mej koob ntawd tag. Txiv lwm mej koob hais rau koj mog, tub hlob tiav caj ces yuav mus yuav nyab thiab tsheej ib vag, ntxhais hlob, kuv tub hlob tiav ces yuav mus yuav se thiab tsheej ib tse, mus coj tau luag ib tug ncej neeg los lawm na. Ces hnub no hais rau koj mog, yuav lub hnub tsis zoo twb lub hli es niag tshoob niag kos tej niam tej txiv twb tsis zoo sib ti, thiab vam koj luag hais tias mus pab ua txiv lwm mej koob los mog, es thov koj na, pe tus ntawd ob pes thiab. Ces mus rau tus phij laj hais tias hais rau koj mas me tub, hnub no koj tus me tij laug tau nyab na, tau poj niam, yog li ntawd yuav vam koj nrog nws mus, luag hais tias zeem neej xeeb tsav na, kom luag mus nrhiav kom tau kev neej kev tsav, nkawd tau kev ntauj kev thuv, yuav vam koj ua nws luag, thov koj na. Pe tus ntawd tag ces tus me niam tais ntsuab txawm yus ntxhais txawm tus tod los yuav tsum tau hais, me ntxhais os, hnub no vam koj mus ua niam tais ntsuab na, koj tus me nus tau nyab, ces koj tau mus nrog koj tus nus nkawd mus, mus ua tshoob, mus koj yeej mam txav ti ti koj tus nyab es mus ua koj tus nyab luag phim mus tom no ces koj coj nyab mus txog tod ces nyab yuav coj koj thiab mog, es txhob ntshai. Tag ces es thov koj na, pe tag, nrhiav ib tug ua niam ua txiv yuav mus coj lav tshoob lav kos tod ces yuav tsum tau hais rau tias, hais rau koj na, koj ua kwv luag tias hnub no cov tub, kuv tus tub hlob tiav caj yuav nyab, hlob tiav ces yuav sev, tau luag hais tias nim no poj tau sev los txog lawm, tab sis yuav vam koj mus luag hais tias nrog nplij niam nplij txiv lauj, mus chawj niam chawj txiv, yawb tshoob yawb kos, txawm muaj plaub xo ncej ntug los twg, luag ho ntxhais txawj ua nkauj, yus tub tsis txawj ua nraug los koj zam lub txim es thov koj mus pab, txaus chawj los chawj, txaus lav los lav, es mus ua xob ntxij xob xaws pab rau es kom kuv luag tias tub kom tau nyab es muaj lus ua koj tsaug, thov koj na, pe nws thiab. Tag ces mam li los ua niam no rau ib leeg ob khaub cawv dua rau ntawm nkawd xub ntiag. Ces yus mam li ho los tuaj tom lub hauv paus roob, ces mam los hais no mog, hais rau neb txiv tuam mej koob, txiv lwm mej koob, phij laj niam tais ntsuab thiab koj tus niam ua txiv. Hnub no tub hlob tiav caj tub yuav nyab, tub hlob tiav ces tub yuav sev mog. Es hais no rau nej, hnub no ces peb sawv daws thiab cev neej tsa no, peb yeej ib txhis neej ib txhis tsav lauj, qas yeeb mus qas yi los nco mas kuj tsis tau muaj luag hais tias qhov noj nqaij daig daj los haus cawv los daig nru ntawd mas nco tsis tau muaj. Tab sis yog neb vam neb mus na, neb ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob thiab koj tus coj tshoob coj kos mus, yog lawv ho tshuav qhov twg ho tsis haum xeeb los neb ua xov ntxi xov xaws rau na, txaus chawj yeej mam chawj, txaus lav yeej mam lav rau los rau kuv ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev es kuv yuav ris mog, es nej thov pab os. Neb pab ntawm tshoob ntawm kos ces lawv thiab peb ces qas yeeb mus qas yi los lauj. Tag ces yuav tsum tau muab nim no lub kaus los. Qhov no yog lub me kaus, neb yuav mus ua nyab, luag hais tias nkauj nyab nraug vauv me ntsuj duab ntsuj plig ces yuav muab cob rau neb na. Neb pab coj mus ua tshoob ua kos, xab niaj lwm hmo ces tsaus ntuj zus tas li no los neb vam neb coj nkauj nyab nraug vauv rov qab los na, es muab rau neb. Ces nkawd yuav khi li cas nkawd yog mej koob, nkawd khi haj yam zoo, mus txog luag noog nkawd thiaj paub teb na. Tag ces qhov thib peb ces yuav mam hais li no. Hais rau neb mog, hnub no luag tias peb tau niam txiv tau ua ib tug ncej neeg los lawm. Ces hais rau neb lauj, neb mus neb ho mus pab chawj niam chawj txiv thiab. Hais txog luag hais tias saum mis nqi taub hau los peb yuav mus ntxiv tsis tau, nqi mis nqi no los ntxiv tsis tau, tab sis yuav mus thov ntxiv niam txiv tus me nqi tshoob. Yog li ntawd ob me nplooj no mas muab rau neb coj mus txog mas neb muab nias lub me rooj na. Niam txiv ntxhais txawj ua nkauj los tsam niam txiv tub tsis txawj mus ua nraug. Txawm ho mus ua siab ua qiv ua hlob ua yau lawm los thov kom niam txiv txhob tu siab, kom niam txiv yeej meem tig ntej rov qab los nrog peb los hais tias neb ntsuas dej ntsuas txhuv, txawm ho tshuav lus siab lus qis qhov twg los yeej meem los hais rau neb es kom muab kiav niam txiv lub xaim loo tig rov qab los rau lub rooj tshoob rooj kos no. Tsis yog hais tias ho yuav muab muab niam txiv 190 tsav lus txoj cai tsuj nthi ntawm taw, tsis yog li ntawd, kom niam txiv tig los mus xwb. Ho qhov hais ncaj rau neb na, qhov me no yuav tsum muaj li 400 los 500 hais tias yog xov ntxiv xov xaws na, Muab rau nej ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob es neb mus nawb. Tej qhov zoo ua xov ntxiv xov xaws dab tsi hlob yau, tsis tsim nyog los sab laj los neb yeej mus pab muab ua xov ntxiv xov xaws mus, niam txiv tau ib tug ncej neeg lawm tsuas muaj zoo siab xwb. Tag qhov ntawd ces koj mam hais tias hais txog rau saud luag hais tias me nqi tshoob nqi kos mas hais no nawb. Kuv ua niam ua txiv npaj yog qhov no, es muab rau nej cov txiv tuam mej koob lwm mej koob thiab koj ua niam ua txiv hais tias yuav kom neb mus ces npaj qhov no rau, yog hais tias ho tsis ntxaus los neb txhob poob siab, kuv ua niam ua txiv yuav lawv qab tuaj nyob rau ntawd saib, tsis ntxaus los kuv mam fab peem rau, es neb thov nej ua siab loj thiab kom neb mus na. Ces thaum ua li no tiag ces lawv, yog kuv yog tus txiv tuam mej koob no na, ces qhov nqi paj nqi txiv ces nqi tshoob nqi kos ces kuv mas tias nej nqa nej mam lawv qab, wb nqa qhov xov ntxiv xov xaws thiab qhov lub rooj xwb no na. Ces luag thiaj tias ua li ntawd ces yog li ntawd ces ua li tas ces koj mam li qhia tias no mas hais rau neb mog, lub nyuag kawm no yog hauv koj yuav tsum muaj tsib tug qaib vom siav na. Ob tug yog qaib yuav coj mus noj su tom kev, ob tug yog ib ntsis nkawd hais tshoob tiav nkawd ua qaib qhia tsiaj, ib tug yog tus qaib npws poj npws yawm tom ub. Mas tus qaib npws poj npws yawm tom ub mas koj tau xaws ib lub hnab dawb dawb, ntim ib thooj mov rau hauv, muab tus qaib ntim rau hauv, muab ob rab los yog plaub rab diav tso hauv, nrhiav ib rab me nyuam riam me me muaj hnab tso rau hauv, mus yuav ib lub hnab xaws kom muaj li ib siab txhuv, ib poom ntsev, los luag hais tias peb fiab raug peb fiab ntse, ib poom ntsev, ib nyuag pob raj roj tso rau hauv lub kawm, ces ntim cov su ntawd rau saud na. Ces koj qhia tias qhov no yog yuav coj mus ua qaib qhia tsiaj hais rau neb, qhov no coj mus yog tsheej tshoob tsheej kos lawv no neb muab coj mus rau lawv npws poj, ho qhov no yog qhov txhuv peb fiab raug peb fiab ntse nyob qhov no, rab riam qhov no, muab cob rau neb na. Ces nkawd saib tas ces koj muab ib phob pam, ib daim pam coj los tais, yog muaj ib txoj phuam txoom suab thuav coj los ua hlua rau ris. Txhob xuas tej nyuag hlua yus pab pab tshiab tom tej no ces tsis yog na. Muaj ib txoj phuam txoom suab. Yog noj caj tsis muaj phuam txoom suab ho tshuav nkawm nrhoob, muaj ib nkawm nrhoob. Yog tsis muaj nrhoob lawm los mam li mus nrhiav tej me hlab si lwm yam coj los khi, ces rau tus me vauv ris na. Ces ua ntawd tiav tag ces yus mam hu khaub ncaws tias yog li ntawd hais rau neb mog, lub me yeej ce ce rau neb ces yog cov me lus, ib, pas tas yog lo lus me thov neb, ob tuaj mus qhov no yog qhov lo lus piam sam rau neb. Ces haus qhov me cawv no tas ces mam tias zaum no ces nyaj tsuas muaj li no ces hais rau neb ob tug lauj, peb haus lub me yeej cawv no tsa neb sawv mus ua tshoob ua kos nawb. Tsa txiv tuam mej koob lwm mej koob sawv mus ua tshoob ua kos ces koj mam haus ob khaub ncaws ntawd. Ces nkawd mam li sawv, ces nkawd mam li los muab nkawd lub kaus khi tau, nkawd tias khi tau, ces txiv tuam mej koob qais kiag qhov tso ces txiv tuam mej koob mam li tias phij laj thiab tub sawv nram ko seb. Ces tuaj nrad ces nkawd yuav pe niam pe txiv hais tias o, hmo no wb tsaus ntuj lawm na, wb yuav coj tub coj nyab mus ua tshoob ua kos. Kaj ntug tag kis no ces niam txiv nyob hauv tsev tos, wb yuav coj tub coj nyab rov los. Pe txhua txhua tus li ntawd tiav tag, ces nkawd pe nim no niam txiv nce dab nce qhua kom pov hwm pov yawm lawv yuav mus ua tshoob tag. Ces mej koob kom nkawd tig nraum zoov pe hais tias xeeb teb xeeb chaw tim tswv teb chaws nkawd yuav mus ua tshoob ua kos mas pov hwm pov yawm tsis pub, luag hais tias me kauv tshe tsis pub nab los hla nkawd kab ho kauv los tshe yam kev na. Tag ces lawv tias yog ntawd ua siab ntev nyob tos peb lawm na, ces lawv thiaj nkag mus ua tshoob lawm no na. Ces qhov no yog qhov thaum tom yus lub tsev uas yus nim no tau nyab los, es peb tag kis yus ho tsa mej koob sawv kev mus ua tshoob na. Ces npaj no theem tom ntej no, tib qho tshoob no tab sis ho hais txog theem mus txog rau tom niam txiv tsev no na. Thaum uas npaj no ho tsis tham li yus yog niam yog txiv lawm, ces thov tham tos li yus ho yog niam yog txiv tuam mej koob lwm mej koob, es yus mus txog tom niam txiv tsev mas txog ntua mus txog tom kev yuav tau mus noj me ntsis su, thuav qhov su ntawd rau sawv daws noj. Ces koj yuav tau dua ib nkauj nyab ib tug ncej puab, Niam tais ntsuab ib tug yawg puab na, es koj yog txiv tuam mej koob koj yuav tau los. Luag hais tias npw poj npw yawm me ntsis, ces yog koj txawj hais qhov zaj, koj ho tsis txawj los ua cov ntsev lus li sawv daws npws noj npws haus tom tej kev los ob qho no nyob ntawm yus txawj qhov twg. Yog kev tshoob kos tiag, yog yus txawj mas yus hais ua qhov zaj mas thiaj yog. Tiav ces yus mam mus txog tom rau niam txiv tsev mas yuav tsum tau paub tias niam txiv tsev yog lub qhov rooj tag yog lub twg. Yus mus lawv ho tsis kam, lawv tias lub pem ko xwb los peb yeej tsis siv lub nram no li, lam muaj lub qhov rooj los peb siv pem ko xwb. Yog ntawd los ua tsaug, ces mam ua ces yus mus txog. Yog hais tias kuv yuav hais hnub no, kuv yuav hais li qhov hais tias mus txog luag los yeej tsis tav yus qhov rooj na, mus txog luag qhib plho rau yus mus es ua tshoob yooj yooj yim ntawd. Ces koj nkag mus txog hauv lawv tsev, txog hauv ces koj hais rau hais tias, me tub hle khau thiab phij laj hle khau na, txo neb ob lub nra las, txo tag hle khau. Hle khau tag mas koj ntsia lawv daim xwm kab nyob qhov twg, ob tug tub ntawd yuav tsum tig rau daim xwm kab, mas koj mam mus pe, coj nkawd mus pe mas koj hais li no: Hais rau txiv lauj, coj txiv tub txiv ntxhais lawm tau ntev niaj ntau hnub mog, hnub no coj txiv tub txiv ntxhais rov qab tuaj nrog txiv ntsuas dej ntsuas txhu, yuav coj tuaj nrog txiv ntsuas dej ntsuas txhu na. Pe, ob pe sawv. Niam, hais rau niam paub mog, coj niam tub niam ntxhais lawm tau ntau niaj ntau hnub ntev niaj ntau hmo na, hmo no yuav coj niam tub niam ntxhais coj qhua rov qab tuaj mus nrog ntsuas dej ntsuas txhu, hais rau niam mog. Ces pog na, yawg na, txiv hlob na, niam hlob, txiv ntxawm, niam ntxawm ib tug ob pem txhua txhua los rau nus tij ob pem, nus kwv ob pem. Ces npaj no yog phauj ob pem, yawg laus ob pem, dab laug ob pem, niam dab laug ob pem, kom thoob tag ntawd ces niam txiv ncej dab ncej qhua, txhiaj meej pem xeeb luaj hloog dab rheej dab hluas ncej cub ncej tawg, hmo no yog yuav tuaj nrog sawv daws tau niam txiv tub niam txiv ntxhais lawm ntev niaj ntau hli. Hmo no yuav tuaj nrog niam txiv ntsuas dej ntsuas txhu na, tag qhov ntawd, pe ob pem ntawd tag, ces yus yuav tsum tuav rawv yus lub kaus ntawm qhov tso mus tsab luam yeeb no, mam mus tsab luam yeeb. Yus yog txiv tuam mej koob, yuav mam mus tsab luam yeeb ces ob khawv me luam yeeb rau txiv, txiv, kab me yeeb. Ces niam nyob ntawd cev rau niam cov tshoob cov qhua tshoob seb tshoob seb kos tsawg tus nyob hauv cev kom txhua txhua rau tag nrho. Ces tej me yau uas hnub nyoog qis, kab me luam yeeb ntawd txhob cev rau nws, tab sis yus coj los cev thaum kawg yus mam los cov cob rau cov, hais tias kab me yeeb no hais rau txiv mog, yog tus me nus kwv los tus me nus tij ntawd. Mas txhais ib lo lus qhov no na, nus tij no ces txawm tus nus ntawd yog tus muam yog tus hlob es tus nus yog tus yau los lawv hu ua nus tij. Ho nim no tus ntawd, tus muam txawm yog tus yau tus ntawd yog tus hlob, tus nus ho yog tus hlob los yog nus tij no na. Nus kwv no ces yog nws tus nyab thiab tus nus ntawd cov me tub me nyuam lawv hu ua nus kwv no na, cov tub na lawv hu ua nus kwv. Nus kwv yog phaj yau tus ntxhais tus nyab uas yus mus yuav ntawd, yog phaj hauv qab ntawd. Ho yog tias cov nrog nws phaj ces yog nus tij tag nrho no na. Tshoob kos ntawm Hmoob mas txhais hais li ntawd. Ces thaum koj mus tsab luam yeeb no rau cov neeg ntawd txhua tag ces koj ncaj qha rov qab los rau txiv, ces koj rov qab los tsab tias kab me yeeb no yog txiv, kab me no yog niam, kab no yog pog, kab yog yawg, kab niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nus tij nus kwv, dab laug niam dab laug, phauj yawg laus, ncej dab ncej qhua tiav tag, ces koj mam ho los cev ob tug rau tias, hais rau niam rau txiv, ua li niam txiv ne, lub me kaus wb pom tuaj ntsuas dej ntsuas txhuv, lub me kaus ne niam txiv, nej yog kaus niam no dai los yog kaus rhais, yog hais tias es ho qhia kom wb paub. Ua niam txiv xav thov niam txiv pab khaws lub kaus no seb yog kaus dai los kaus rhais. Ces yog niam thiab txiv lawv yuav tsis txais yus lub kaus, tab sis lawv tias ua li no los ob tug lauj, neb pab yees tuaj ces nyob li ntawm tej txiv tuam mej koob lwm mus koob los cov tuaj tsis tau txhij ces neb muab khuam rau ntawd no na, ces dai los tau no ces muab khuam kiag rau ib qho ntawd tso tseg. Ces koj los zaum zoj tib pliag, rov qab mus tsab luam yeeb rau, hais rau txiv, hais rau koj mog, kab me yeeb tsab rau koj mas hais li no. Ua li ntawd ne, hmo no wb tuaj yog wb yuav tuaj nrog Niam txiv tom ub tub coj niam txiv tom no ntxhais mus ua nyab lawm tau ntev niaj ntau hmo, ntev niaj ntau hnub, wb tuaj no yog yuav tuaj ntsuas dej ntsuas txhuv. Ua li ntawd niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm ne, ho nyob rau qhov twg, puas muaj tsheb tuaj los puas sis niam txiv puas tau hu? Yog ho tsis tau los qhia rau wb, wb ho hu thiab wb ho mus tos tuaj. Es hmo no yog wb tuaj ntsuas dej ntsuas txhuv. Dhau li ntawd niam txiv ne ho puas tau fab peem ob tug me luag hais tias neeg nyob hauv tsev no es niam txiv luag tias wb tuaj los ho tau cev ncauj cev lus no ua niam txiv puas tau fab peem. Yog niam txiv fab peem lawm los muaj lus ua tsaug tuaj es qhia rau wb, ho yog tias tsis tau fab peem no los niam txiv nyiam twg twg no los niam txiv qhia es wb ob tug ho mus nrog thov no ces niam txiv yuav qhia yus tias, hais no rau neb ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob, luag hais tias ua li no mog, kuv lam hu rau lawm thiab txog caij nyaj sawv daws yuav tuaj tab sis nej ua siab ntev na. Nim no lawv tuaj txhij tso peb mam ho tham, peb npaj hmo noj tso no ces ib lub rooj tshoob rooj kos lawm ces luag yuav npaj ib pluag hmo rau sawv daws noj tag mas mam li pib tshoob pib kos no. Ces yog thaum lawv hais li no lawm ces koj nyob tos, koj ntsia tuaj kiag twg twg tuaj zaum, koj mus tsab kiag ob tug los yeeb rau ntag, kab me yeeb os. Tus twg tuaj zaum ntua tsev kiag rau, nco ntsoov li ntawd na. Ces tuaj tuaj zaum no, lawv rau hmo sawv daws noj lauj. Noj hmo, koj ntsia noj hmo, rau hmo es sawv daws noj ces hu sawv daws txhob yig na, yeej mam txav zog noj, noj tsuag tsuag tiav kiag dhau plaws rov tod ces koj ntsia yog lawv muaj lub rooj lawv ho ntsaig kiag pob lossis tej poj lag tub yau lawv ho noj lawv lawm es ho tsis koom lub rooj ntawd es noj, lawv ntsaig kiag lauj ces koj cev kiag luam yeeb rov qab rau nim no leej txiv hauv tsev tias, hais rau koj ua txiv, wb tuaj no yog yuav tuaj nrog niam txiv ntsuas dej ntsuas txhuv. Ua li ne, xav nug niam txiv ob peb lo lus. Lo ib, niam txiv luag hais tias tus coj tshoob coj kos ne tuaj txog los tsis tau. Ob tug me luag tias tub txib, niam txiv ho thov tuaj mus ob tug me ntawd tuaj rau pab cev ncauj cev lus ne tuaj txog los tsis tau. Ho qhov thib peb ne kev neej kev tsa tuaj puas tau txhij. Yog niam txiv pab wb nrog wb tshev, yog saib xyuas yog tias tus twg ho tsis muaj tsheb tuaj los wb mus tos. Ho yog tias ho muaj uas nim no ho tuaj lawm no los thov niam txiv qhia wb ces lawv yeej tias ua no lauj, neb tuaj lawm ces ua no, neb mus ce cawv rau, yog tus ntawd na neb mus nrog niam txiv hauv tsev yuav hais no, neb mus nrog tus no tham na. Es kev kab tshoob kev kos ces yog yog tus coj tshoob tsawb kos, neb nrog yog tham. Ces ua tsaug na txiv na. Tas ces koj ncaj qha rau tus ntawd mus tsa ob tug luam yeeb rau. Koj mam tias hais rau koj tus coj tshoob coj kos lauj, niam txiv tom ub tub tau niam txiv tom no ntxhais ib tug me ncej neeg mus ua poj ua sev lawm tiag. Wb tuaj hmo no yog wb yuav tuaj nrog niam txiv ntsuas dej ntsuas txhuv. Es hais rau koj mog, koj ho nrog xyuas saib ua li ib, kev neej kev tsa, niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm ne nus tij nus kwv tuaj puas tau txhua. Yog ho tshuav tus twg tsis muaj tsheb tuaj los koj qhia wb, wb ho mus tos. Ob tug mus ob tug me tub luag hais tias, ob tuaj nrog wb luag hais tias yawg tshoob yawg kos ne ho tuaj puas tau txog thiab ho yog leej twg no los puas tau thov muaj, yog niam txiv thov tau lawm los haj yam zoo, thov tsis tau nyiam twg twg no los qhia wb mus thov. Ces tus ntawd yog tias, o, hais rau neb lauj, yog nim no ob tug no ntag, ces neb muaj dab tsi ces nrog nkawd tham na. Ces o, ua tsaug lauj. Ces koj mus nim no ces ob tug luam yeeb rau nkawd tag ces koj tsum tau mus muab khob los qhib yus lub kawm, ces muab khob ces mus qiv niam txiv phaj ces los ce cawv ces mus cev rau nkawd. O, ob tug kwv luag hais rau neb ob tug, nim no muaj ib lo lus xav nrog neb tham vim tias hmo no niam txiv tom ub Txooj Xeem tom ub tau niam txiv Txooj Xeem tom no ib tug ncej neeg. Luag hais tias wb tuaj hmo no yog yuav tuaj nrog niam txiv ntsuas dej ntsuas txhuv. Yog niam txiv kuj hais ib lo hais tias lawv kuj vam khom txog neb thiab no. Yog li wb muaj lus zoo siab hais tias yog vam khom txog neb ces wb muaj lus zoo siab heev. Es ob lub me yeeb cawv no muab rau neb hais li no mog, ua li neb ho pab nug rau niam txiv nus tij nus kwv saib wb xav thov ib lub me rooj los peb ho tau sib tham. Ces o, ua li los tau kawg no ces yog hais rau yus ces yus hais li ntawd ces haus ob khob cawv ntawd. Ces yog qhov no muaj ib ntus zaj tshoob los hais rau ntu no na, muaj ib txhia lawv tias, u, yog ntawd mas Niam txiv hais tias tub ki tseem yau tsis tau npaj tsis tau tsim rooj tshoob li neb tsim no ces sawv daws hais ib co zaj qhov no. Tiam sis niaj lwm hnub muaj ib hnub tom ntej no kuv los piav txog tias yog ntawd txog qhov no ne cov zaj ntawd ho hais li cas no thiab. Ces rau qhov no ces hais qhov tsis ua zaj na, ces tias yog li ntawd ces ua no, ua siab ntev na, ces wb nrog Nus Tij tham, ces nkawd kab lub cawv ntawd tej zaum nkawd cev leeg lub rau yus kuv muaj thiab na, tias ces nkawd los yuav tsum haus. Ces nkawd mam li ho mus hais rau Nus Tij tias Nus Tij, thov nej qiv nej lub rooj rau peb yuav siv seb ua nej yuav siv rau qhov twg. Lawv tias ntawm plag koj ntag. Lawv coj ib lub rooj li lub tam sim no qhov no coj los txawb rau ntawd. Thaum lawv txawb rau ntawd tag lawm ces lawv yuav nqa qhia rau ob tug mej koob ces nkawd yuav ce ob phab cawv, tej zaum mas yog Nus Tij nqa los, tej zaum mas yog ob tug ntawd nqa los, tsis paub hais tias lawv cov nyob hauv tsev lawv yuav ua cas rau yus, ntsia ntsoov qhov ntawd xwb. Ces lawv nqa ob phab cawv ntawd los, ob khob cawv ntawd los ce rau yus tias, hais rau neb ob tug, niam no txiv tus mej koob lwm mej koob tuaj tom ub tuaj, neb hais tias yuav qiv rooj no ces niam txiv Nus Tij Nus Kwv npaj tau lub rooj yog hnub no muab rau neb, neb muaj chaw siv dab tsi los neb siv tau. Yog li ces ua tsaug lauj, ob tug kwv luag lossis ua tsaug mas me Nus Tij tau ces koj yuav tsum mus muab lub rooj no kho, mus dam ib co tog los txawb ncig, txhob yog ob plaub lub xwb, txawb ncig kom tau lub rooj txaus tsawg lub yeej meem npaj rau. Tag ces koj los mus ce ob khob cawv, ce rau ob tug lawv thov koj ntawd na. Tias yog ntawm no thov neb lauj, thov koj thiab kwv luag los zaum pem muaj lus tham. Rub tus ntawd zaum, rub tus ntawd zaum tas ces koj mus rub cov niam cov txiv uas tuaj zaum tham hauv lub rooj hauv na. Tias los pem no cov niam cov txiv, thov nej sawv daws los thiab, yuav ib nyuag tsa nej sawv los zaum pem no, peb muaj lus dab tsi los peb ho sib tham. Ces koj tsa txog tus twg los luag yeej tsis los, luag tias ob tug txiv tuam mej koob, nej txhob tu siab mog. Coj ob tug pem ko nrog neb tham, nej muaj lus dab tsi ces tham xwb, peb ces yog niam yog txiv peb tsis zaum mog, peb twb kom ob tug ko lawm ces ob tug ko sawv ces peb sawv daws lawm lauj. Es nej txhob nyuaj siab, dab tsi muaj lus dab tsi los tham nawb. Ces thaum hais li no tag ces yus tias, es ua li, yog li ces, yog ntawd peb ho zaum tseg nej sawv daws tu siab lawm mog. Ces lawv thiaj tsis ntshai mus ces thaum mus txog ntua rau pem, koj mus ce ob khob cawv rau tus ntawd tsis tau paub tog tus twg yog txiv tuam mej koob li na. Tsis tau paub tus twg yog lwm mej koob li, koj mus txog koj ce ob khob cawv rau ntawd, ce ob khob cawv rau tus ntawd tag ces nim no tej zaum yog nkawd txais tau nkawd ce leej lub ces nws ib lub yus ib lub xwb, ho koj ce ob lub ntawd nkawd txais rau ntawm nkawd xub ntiag lawm ces koj tau muab ob lub khob los ce ob lub yus ob lub ntawd. Ces thaum koj ce tau ob lub khob cawv rau koj ces koj tig rov qab mus hais rau cov niam cov txiv na tias, yog li nej cov niam cov txiv txhob tu siab mog. Yog ntawd ces txawm tsis rub nej los zaum na, es muaj lus dab tsi peb tham lawm. Ua li koj tig rov qab los nrog ob tug pem ces koj mas no hais rau neb ob tug kwv luag, peb ua nim no kab lub nyuag no tso, muaj dab tsi peb mam li, peb cub qhov lub nyuag cawv no muaj dab tsi peb thiaj tham no ces peb cub kab kiag ntag na ces haus kiag ib khob ces rov qab ce rau. Ces yus yog tus mus nrov mus, yus yog txiv tuam mej koob tab sis lawv tsis tau paub thiab. Ces tus nyob ntawm yus ib sab ua lwm ces yuav cia yus xub tham me ntsis mas thiaj muaj chaw mus thiab no. Ces yus yuav tsum hais li no, ob tug kwv luag, koj ne ho hu li cas, ho koj ne ho hu li cas? Kuv hu li no na, ho kuv mas hu no. No tag ces nkawd qhia npe tag koj mam hais tias, zoo siab. Dhau li ntawd ho hais no mog, niag tshoob niag kos ces phem zoo los yuav tau muaj lub nyuag npe tias thiaj li zoo sib txib sib khaiv ob tug kwv luag, nej txhob tu siab, xav nrog nej noog nej ib ncig noog nej ib los zam txim nawb. Ua li ne, nej ob tug ne, tus twg yog txiv tuam mej koob, tus twg ho yog txiv lwm mej koob no los thov neb qhia, peb thiaj pom qab sib txib sib khaiv. Ces nkawd sib xaiv, nkawd ib tug yeej tias cia yog ua txiv tuam mej koob, kuv ua lwm mej koob no ces yus tus tom no los tias ua li na, yog ntawd neb ua txiv tuam mej koob, ua lwm mej koob. Ces yus yog tus txiv tuam mej koob lawm ces yus tias, yog li no ces hais no rau neb os, txiv tuam mej koob muab rau wb ris lub npe peb ua rooj tshoob rooj kos tab sis peb sib pab na, txawm lawv muab lub npe rau wb li ntawd los neb pab wb thiab na, neb ob tug txiv lwm mej koob na. Ua li peb haus lub cawv no, ces muab lub cawv ntawd kab kiag ces teev rau ob lub thiab, ces yus teev rau cev kiag rau lawv. Ces yus tus phooj ywg uas mus sab nraum no uas lwm mej koob ntawd teev ob lub cev kiag rau ces lawv cev leej lub los ces ib leeg ib lub na. Zaum saud ces yus nqi lus yuav tham mus tom ntej no ces yus hais li no, Ob tug kwv luag, yog li ces hais rau neb txiv Tuam Mej Koob Lwm Mej Koob mog. Luag hais tias hnub no niam txiv tom ub tau niam txiv tom no ib tug me nceb neeg coj mus ua pob ua sev, yuav mus luag hais tias yaj los kib txoob mas cheb qab plag qawj cheb li qab yag to lawm tiag. Niam txiv tom ub luag hais tias ho yuav kom wb tuaj mus ua txiv Tuam Mej Koob txiv Tuam Lwm Mej Koob tuaj mus yawb tshoob yawb kos coj tuaj mus luag hais tias nrog niam nrog txiv luag hais tias hais ib lo lus mos lus muag rau niam txiv, kom niam txiv ho tig nrog wb los mus nrog wb, tsej tig muag los nrog wb txum tshoob txum kos no zoo siab hais tias muaj neb. Yog li ntawd txiv Tuam Mej Koob thiab txiv Lwm Mej Koob, wb tuaj txog zaum no ces hais no rau neb mog, txoj me kab tshoob kev kos, luag qhuas tau yav ob cag mas luag muab lo lus piv xam hais tias qhuas tuaj qhuas hlob tab sis tsis yog. Qhuas tuaj yuav yog niam txiv nyiam li cas niam txiv ua li cas mas thiaj ua tau. Yog li ntawd ces neb yog ob tug nyob hauv tsev, lus hlob lus yau wb yuav muab lub dag lub zog tso plhuav rau neb nawb. Neb txhob tso wb pov tseg mog, neb yeej meem pab wb luag hais tias laj tus plaj tshoob plaj kos no kom nim no tias hnub qab tom lub ntsis pw si luag hais tias zoov hlav tsis sib suav, luag hais tias dej ntws tsis sib cob los tseg, zoov hlav sib suav dej ho ntws sib cob, wb tej ntug zej los wb yuav ua neb tub tog ntsej thiab. Luag hais tias hnub qab tom lub ntsis dej ho luag hais tias ntws tsis sib cob, zoov ho hlav tsis sib suav los tseg, dej ho ntws los sib tshuav, zoov ho ntws los mus sib suav, hlav los sib suav ces rau wb tej ntug zej los wb yuav ua neb tub tog ntsej thiab. Es thov neb mog, es neb txhob tso wb tseg nawb. Hnub no yuav muab tso rau neb, niam txiv nyiam li cas neb nyob hauv vaj hauv tsev, niam txiv nyiam li cas neb thiaj paub. Ces wb cia rau neb ua txiv wb ua niam na, hnub no ces neb txhaum ces yog wb txhaum mog. Thov neb, neb txhob tso wb tseg, neb pab wb os. Sawv mus pem txiv Tuam Mej Koob na, thov koj mog. Pem txiv Lwm Mej Koob, thov koj mog. Pem ob tug Mej Koob ntawd tag, rov qab los zaum muab khawb cov ntawd haus. Yog no muab kab, khawb me cov no kab seb, kab lub ntawd tiav ce dua ob lub mas cev rau, rov qab rau ces qhov no tod yog qhov pib tshoob lawm ntag. Thaum yus pib tshoob lawm ces yus txawm muab kiag nim no 200 nyiaj qiv niam thiab txiv ib lub me tais lub me phab no mov los tau los txog, ces yus muab 200 nyiaj thiab ob pob me luam yeeb tso rau saud, ob pob luam yeeb tsis tau tho na, ces 200 nyiaj tso saud cev rau niam rau ob tug txiv Tuam Mej Koob Lwm Mej Koob ces yus hais li no, hais rau neb txiv Tuam Mej Koob Lwm Mej Koob lauj, lus ua neb tsaug hnub no wb tuaj no yog niam txiv tom ub tus me tub sua tos niam txiv tom no tus ntxhais mus ua poj ua sev, yuav mus yaj los kib txoob cheb qab plag qawj qab yawg to lawm tiag. Lawv kom wb tuaj mus luag hais tias ua txiv Tuam Mej Koob Lwm Mej Koob mus yawb tshoob yawb kos no. Niam txiv tom ub hais li no mog, niam txiv tom ub hais tias tsam niam txiv tom no ntxhais txawj ua nkauj los niam txiv tom ub tub ho tsis txawj ua nraug, txawm ho tuaj mus ua siab ua qiv ua ho tsis saib ntsej tsis saib muag, ho ua tom ntej tom qab qhov twg lawm los thov niam txiv tom no txhob tu siab. Qhov me no tsis yog hais tias yuav muab tso los yuav muas niam txiv 120 txoj cai tsuj nthi ntawm toj tsis pub hais, tsis yog. Muab coj los kiav niam txiv lub xas lees kom niam txiv ho txhob tu siab es tig ntsej tig muag rov qab los ua tshoob ua kos, los nrog wb txum tshoob txum kos no. Txawm hais tias ho muaj lo puav lus xaiv lus dua lus dim lawm yam zam tau los niam txiv tom ub yeej ua tsaug, ho yog tshuav qhov twg los niam txiv hais tias yeej mam tham. Ces niam txiv tuaj tsis yog hais tias qhov no yuav tsis pub niam txiv hais no. Ob tug me kwv luag muaj lus ua tsaug vam rau neb nawb. Ces qhov no yog qhov me ntawd kiav niam txiv lub me xas lees na, ces cev lub phaj kom muaj ob pob luam yeeb 200 nyiaj cev rau nkawd ces nkawd txais rau ntawd. Ces tej zaum nkawd hais tias, ua li no, neb muab ntau nqi me ntsis tso wb mam li mus thiaj li tsim nyog seb. Ua li muaj lus ua tsaug. Tas ces qhov thib ob koj mam ho hais no. Li tom ntej no hais rau neb ob tug me kwv luag, muaj lus ua tsaug mog, yuav vam neb mus pab ncig noog rau niam rau txiv saib ua li hnub niam txiv tus tub luag tias tau tuaj coj niam txiv tom no tus ntxhais mus ua poj ua sev lawm. Luag hais tias ho tau txib ob tug me tub thoob lub xo coj lub xo tuaj rau niam rau txiv. Ua li ne, Tuaj ne ob tug me tub coj lub xo tuaj rau niam rau txiv ne ho puas txhua kab txhua kev, ho puas ntxaws thiab ho yog tshuav qhov twg ho tsis txhua kab tsis txhua kev tsis ntxaws los thov niam txiv tom no txhob ua kauv zais hneev, txhob ua tshwm zais nais, ho puas plawv los wb puas yeem tuaj, wb yuav tuaj ua xov ntxiv xov xaws nawb, es kom niam txiv txhob tu siab. Nqe ob yog hais li ntawd. Nqe thib peb hais rau neb mog, neb mus pab ncig noog rau niam rau txiv, luag tias niam txiv tom no tus me ntxhais nws nyob nws vaj lauj, nws tsis tom ub nws tub, nws taug kev tuaj cuag li rhe mus ua poj ua sev lawm. Ua li ntawd niam txiv tom no tub niam txiv ntxhais ne, ho nrog niam txiv nyob puas muaj muam phauj yawg laus ho cuam tshuam? Yog ho muaj los thov neb qhia rau wb, twb tuaj lawm ces wb tuaj ua xov ntxiv xov xaws rau. Es muaj lus ua tsaug thov neb ob tug kwv luag. Ces nkawd tias ua li, yog ces nkawd sawv ces nkawd tias neb laj tos na, rau yus, yus tias neb laj khiav. Ces nkawd nqis mus lawm. Ces zaum no tig rov qab los hais sab uas nws niam txiv hauv tsev ib tug no na, tshoob kos na. Thaum koj tig rov qab los hais sab hauv tug ces koj yuav tau hais no, o, neb ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob, yog lawv qhua vauv yawg lawv ho muab lus li ntawd no ces neb mus hais rau lawv na, ntawm lub xo lawv tuaj lawv yeej muab txhij muab txhua lawm, tiam sis ib teb chaws ib tsa txuj. Peb teb chaws tuaj mas txoj siv ceeb yuav tsum khi, tab sis lawv tsis khi qhov ib os. Ho qhov thib ob, pe sawv daws pe txhij txhua lawm, tsuav yog lawv yuav tiag tiag peb tsis hais, tab sis qhov tsis khi mas kom lawv qhia rau peb. Qhov ib na. Ho qhov thib ob, hais txog qhov muam phauj yawg laus cuam tshuam tsis muaj dab tsi, tab sis xav kom neb nug tseeb tseeb rau lawv ua ntej hais tias ua li ntawd ne, niam txiv tom ub ne rooj tag qhib rooj txuas puas qhib, rooj txuas qhib rooj tag puas qhib? Puas yog niam txiv tom no tub niam txiv ntxhais luag hais tias, o, nrog niam txiv tom ub tub mus ua si es lig lawm, yog zoo nej zoo ntshav tsis coj los, yuav ntshai plaub ntshai ntug thiaj coj los xwb, yeej tsis tau xav pub yuav no los. Hnub no niam txiv tub, niam txiv ntxhais tuaj txog no lawm peb sib tham qhov ntawd xwb, sib tham qhov hais tias yog ntawd sib raws lawm es ho tsis sib yuav no peb tham qhov twg ces qhov ntawd xwb. Ho yog ho hais tias, o, yeej yog rooj tag qhib rooj txuas qhib ho sib yuav lawm tiag no los tus tshoob tus kos tsis ntshai, ntawm lub me xo ces muab li lawv muab, hnub qab tom lub ntsis peb ho muaj, lawv muaj tus nkauj ntsuab peb ho muaj ib tug nraug nab, puab siv peb rab me hneev luag hais tias, niam ho ntsia nkaus lawv los lawv zam tau ces peb zam xwb los mas. Ces luag tias ua li na, yog li ntawd ces ho ntawm muam phauj yawg laus cuam tshuam ces tsis muaj na. Hais rau neb mus coj lus rau niam txiv, rau txiv tuam mej koob lwm mej koob tom ub. Ces lawv tias yog ntawd ces ua li na ces lawv ho ntawm ob lub me nplooj uas niam lub phaj ces hais no mog, yus yog niam txiv hauv tsev ces yus hais no, muaj hlob muaj yau peb mam sib tham, tej zaum ho tau ntau dua saud, tej zaum ho tsawg dua, tiam sis yog niam txiv tom ub tuaj lawv ho hais li los lawv txhob tu siab, peb kuj tsis ntaim, tab sis lawv muab tso rau saud, ib ntsis txog caij txog nyoog nej ho pab nqa los na. Ua li ntawd xwb ces rov qab los. Ces yus los ob tug mej koob hauv tsev los txog mas yuav tsum los txom nyem tias ob tug kwv luag nej laj tos no na. Ho yus ob tug nyob saud yuav tsum teb tias nej laj khiav lauj. Ces los zaum hauv txog ces muab lub cawv ntawd kab, kab lub cawv no, tso peb mam li ho tham no ces muab lub cawv kab ces teev dua. Yog kab lawm ces yus ob tug mus nrov mus yus txhib kom kab, kab ntawd tiav teev ob lub cawv ces cev, cev rau ib leeg lub tas ces cub cawv tso peb tham, cub cawv ces nkawd los hais qhov ntawd. Hais txog lub xo, hais txog nej noog hais ntawm lub xo niam txiv tsis tau teb ob tug kwv luag. Niam txiv hais li no, ua li ne, niam txiv tub niam txiv ntxhais nyob hauv vaj hauv tsev nyob tsam ho tias ho nrog nim no tus hluas mus ua si lawm ntev niaj ntau, ntev niaj ntau xuab moos, ho tsis rov los tsev los tsam niam txiv tsis zoo siab, ho yuav los tsev los ntshai niam txiv cem lawm, es thiaj sib pus lawm xwb, niam txiv tom ub yeej tsis tau tso cai rau yuav no los kom peb sib tham txog qhov ntawd xwb. Ho yog yeej hais tias niam txiv tom ub luag hais tias yeej noj nceb tuag cav yuav poj yuav sev yeej taug kev neej kev tsav tuaj lawm tiag, rooj tag qhib rooj txuas qhib no ces peb mam muab tshoob kos tham. Nqe ib hais rau neb ob tug li no, yus ob tug mus nrov mus yus yuav tsum teb tias muaj tiag, hais rau koj, niam txiv tom ub rooj txuas los yeej qhib, rooj tag los yeej qhib, noj nceb ces yeej taug cav, yuav poj yuav sev ces yeej tuaj xaiv neej xaiv tsav, niam txiv yeej tso ncauj tso lus kom tuaj coj nej, niam txiv tom no tub niam txiv ntxhais ntag kom txhob ntshai. Peb tuaj lawm ces yeej yuav tuaj nrog niam txiv luag hais tias tuaj tom no. Txawm iab los niam txiv thaum ub yeej yuav noj, qaub los yeej yuav noj es txhob txhawj. Tsuas yog neb hais li ces nco neb lus na no tag ces mej koob hauv tsev rov qab muab nqi lus thib ob. Nqi thib ob no mas hais no na, hais txog ntawm lub xo, ces niam txiv hais li no, tsuas yog nej yuav lawm tiag tiag xwb ces tuaj ua txhij ua txhua lawm, niam txiv tsis hais dab tsi, tab sis xav noog ntawm qhov tias txoj me kev ua cas ho tsis khi no. Hnub qab thaum lub ntsis tuaj niam txiv Txooj Xeem tom no luag hais tias tuaj txog nej, tus pob tab ho xaiv ho khi haj yam zoo, tus ho tsis khi no los kom niam txiv tom no txhob hais dab tsi, tsuas yuav tiag xwb ces cia li. Yog niam txiv tom qhov vauv hais tias lav tau ces yuav li, ho lav tsis tau no los niam txiv yuav phua tuaj no ces thiaj tias, peb niam txiv Txooj Xeem tom no mas peb txais nkaus tseg lauj. Hais ncaj rau koj, txawm ho khi los nyaj tsuas yog kawg yuav, txawm ho txawm tsis khi rau ntawd los kawg yuav na. Es hais rau koj peb niam txiv, hnub qab thaum lub ntsis peb muaj ib tug nkauj ntsuab, nej ho muaj ib tug nraug nab, luag hais tias nej rab ntaj hneev kub twg ntse nkaus peb tej nab plaj los niam txiv tom ub tseem yuav hais niam txiv Lauj Kaub tom no, tom ub tseem xiv ces cia niam txiv tom no lub npau ua ntej tso ntag. Es muaj lus ua tsaug thov nej coj lus rau niam rau txiv meem tsheej tab tab los tsheej tsw tseg. Tiav qhov ntawd ces tias yog ntawd nqi ntawd tiav no ces nqi ob nqi peb ces hais no mog, niam txiv tom ub hais tias ntawd luag hais tias neb ho muab luag hais tias ob me nplooj coj los mus nias lub rooj. Niam txiv hais tias niam txiv kuv tsis tau ntaim tab sis yog neb muab tso rau lawv los cia ua li ntawd. Nyob li hnub qab thaum lub ntsis niam txiv Txooj Xeem tos tuaj lawv ho ua lub neej xws luag lawv ho tuaj mus nias tau los sis sawv daws ho ua li, ho yog nias tsis tau ho tsis muaj los nej zam txim thiab no na. Yus tog tshoob kom tog vauv yuav tau lees thiab tias ua li os mog, hais rau niam rau txiv meem tsheej tab qhov ntawd tso tseg. Ces nqi thib peb, ces thib plaub mam li hais tias hais txog mus phauj yawg laus cuam tshuam tsis muaj lawm. Yug tau ces vauv yog tus nyiam tsum ntshav raug xwb kom ua siab loj. Ces tias lus nyiaj lus kub lauj, ua tsaug txiv tuam mej koob lwm mej koob. Yog li ntawd tias, yog li ntawd no cub cawv wb ho tshuav lus tham, cub ib pas cawv ces yus rov qab hais dua ib tshooj ntxiv thiab. Ob tug kwv luag, yog li ntawd no ces hais rau neb mog, neb ho, luag hais tias xyuas tsis nyog pes tsawg lub laj kwv lauj, yuav muab neb ntiab rau txoj tsiv kev los mog. Los zoo hais los yuav kom neb mus hais, ho tsis zoo hais los yuav kom neb mus hais, yuav ntais hnub ntais hli rau neb los zam txim ob tug kwv luag. Muaj lus ua tsaug yuav vam neb pab ncig nug rau niam txiv hais tias niam txiv luag hais tias tom ub tau niam txiv tom no ib tug ncej neeg mus ua yaj los kib txoob lawm tiag. Tab sis ua neej ua tsav nyob ne ua niam txiv tom no ne ho puas tshuav los hais tias me lus duaj lus div lus xaiv lus ncua, ho puas tshuav los hais tias ho noj nqaij dua daig dab haus cawv daig nruj ho hnyav niam txiv lub siab li cas no los thov kom niam txiv txhob ua kauv zais hneev tshwm zais nas es kom niam txiv phua plhawv los. Wb ob tug kwv luag tuaj txog lawm ces wb yuav tuaj meem tsheej tab tab los tsheej tsw, wb yuav tuaj ua xov ntxiv xov xaws. Thov kom niam txiv luag hais tias ho phua plhawv los thiab ob tug kwv luag muaj lus ua tsaug. Ces nkawd tias yog li ces ua siab ntev na. Ces nkawd ua siab ntev na no ces yus tias neb laj khiav ces nkawd rov qab coj lus mus rau hauv niam txiv tom ub, niam txiv niam tais yawm txiv zis na. Ces thaum mus txog tom niam tais yawm txiv ces ob tug me koob yuav piav cov lus li kuv hais no rau cov niam cov txiv. Ces yus yog tus neeg coj tshoob coj kos hauv niam tais yawm txiv, yus muab lus rau ob tug me koob muab hais no dua hais tias, nim no ob tug txiv tuam mej koob lwm mej koob, yog muab neb ntiab txoj tsiv kev los neb zam txim, neb mus hais rau qhua vauv, yawg thiab txiv tuam mej koob lwm mej koob tom ub peb ua neej ua tsav nyob. Luag hais tias nqaij daig dab cawv daig nruj cas tsis muaj, tab sis lus xaiv lus ncua lus dim ces ntshe yuav muaj ntau. Tab sis niag lus xaiv lus ncua ces cia lus xaiv lus ncua, niag lus tshoob lus kos cia lus tshoob lus kos. Hais rau niam txiv qhua vauv yawg tom ub na, lawv mam tsheej tab tab los tsheej tsw tseg tau hais tias hnub qab tom lub ntsis peb Txooj Xeev luag hais tias ho muaj ib tug nim no nraug nab, lawv ho muaj ib tug nkauj ntsuab, peb ntaj neeg kub twg ntsia lawv nrab plaj. Nim no lus xaiv lus ncua lus dua lus dim tsis txhob muab coj los hais, cia hais saum lus tshoob lus kos xwb. Yog lawv meem tsheej tab tsab tsheej tsw tau li no no ces peb tsis hais dab tsi ces yuav li xwb. Lawv hais tias lawv kwv lawv tij coob, lawv kwv lawv tij ntau ntshe lawv yuav hais tsis tau, yuav lav tsis tau, muaj dab tsi yuav kom peb hais no los koj neb ho coj lus los rau wb ho yog peb muaj dab tsi peb mam hais. Ces neb mus txog yog neb hais qhov no yog lawv meem tsheej tab tau lawm no ces Peb lus tsuas muaj li xwb tiag, lawv ho muaj lus dab tsi tham los nej ho tham ntxiv, ho tsis muaj lus tham no los peb nrhiav chaw so xwb los mas. Ces ob tug me koob ntawd tias yog ntawd ces ua tsaug na, nkawd thiaj coj lus los txog ces nkawd tias ob tug kwv luag neb laj laj tos, yus ob tug nyob hauv tsev thiab tias neb laj khiav na. Ces thaum ua li no tiav ces nkawd los zaum ntag muab khaub ncaws ntawd cub cub cawv tso peb mam tham. Ces thaum ho los cub cawv ntawd lawm ces cub pa cawv ntawd tiav ces ob tug me koob uas mus rau niam tais yawm txiv yuav rov qab los hais li no: Ob tug kwv luag, neb vam khom rau wb coj lus mus ncig noog rau niam rau txiv los twb tsis tau niam txiv ib lo zoo lus los mog. Wb mus ncig noog rau niam txiv, niam txiv lus sam hais li no: Sawv daws ua neej ua tsav qas nyeev mus qas yig los tiag, yeej nyob ua neej ua tsav ib txhiab ib txhis. Niag lus noj nqaij daig dab, niag haus cawv daig nruj ces yeej tsis muaj, tab sis lus xaiv lus ncuav lus dua lus dim mas muaj ntau heev. Tab sis niam txiv niam hais li no: Ua niam txiv qhua vauv yawg puas yeem tuaj tau niam txiv tom no ib tug ncej neeg ne? Ua niam txiv qhua yawg puas meem tshee tab tab tshee tswm tau ib nqis raws li nram no. Kev tshoob kev kos cia muab lus tshoob lus kos tham, lus ncaim xaiv lus ncuav cia ua lus xaiv lus ncuav xwb es tsis txhob muab tham. Es hnub qab tom ntsis niam txiv tom no luag hais tias muaj ib tug nraug nab niam txiv Txooj Xeem tod, niam txiv Txooj Xeem tod ho muaj ib tug nkauj ntsuab niam txiv tom no ntaj neeg kub twg ntsia nkaus nrab plaj los thov kom tshoob cia hais tshoob, lus xaiv lus ncuav cia hais lus xaiv lus ncuav. Yog niam txiv qhua vauv yawg hais tias ua li los tau lauj no ces niam txiv tsis muaj dab tsi hais. Ho niam txiv qhua vauv yawg tias, niam txiv qhua vauv yawg kwv tij coob kwv tij ntau ntshe yuav lav tsis tau yuav kom hais no los niam txiv tom no yuav hais. Neb noog seb niam txiv hais li cas na. Ua li yog li ces yog lus nyiaj lus kub ua tsaug ob tug kwv luag neb ho nyob laj tos na. Yus ob tug me koob nyob hauv tsev ho tias neb laj khiav na ces ob tug ntawd coj lus mus rau niam txiv. Ces peb, kuv ho hais li niam txiv qhua vauv yawg tog lawm no na, zaum no niam txiv qhua vauv yawg tog teb ces yuav tsum teb na, hais rau niam txiv lauj, yog lus nyiaj lus kub, ob tug kwv luag, ob tug txiv tuam me koob lwm me koob muaj lus ua tsaug, neb pab coj lus mus rau niam txiv hais li no mog. Wb peb pom yeem tuaj tau niam txiv tus ncej neeg lawm, hnub no wb meem tsheej tab, kuv meem tsheej tab tab los tsheej tsw, kaj ntug rov tag kis txheeb txheeb lwm hnub. Yog peb ho muaj ib tug nkauj ntsuab lawv muaj tug nraug nab es ntaj neeg kub twg ntsia nkaus nrab plaj, lawv tuaj txog es leej twg tseem hais, leej twg tseem hais es yog kuv hais tsis tau niam txiv tom ub lauj kaub xiv ces cia niam txiv tom no lauj kaub xiv ces cia niam txiv tom ub lauj kaub npau ntag, kuv hais tsis tau ces kuv mam ua tus ntxiv ntag es kom ua siab loj es tig los nrog peb ntsuas tshoob ntsuas kos xwb na mog, es muaj lus ua tsaug kuv meem tsheej tab tab tsheej tsw tseg. Ces yog ntawd ua tsaug ces nkawd coj lus rov qab los tias ob tug kwv luag neb laj laj tos na, ces ob tug nyob hauv tsev ho tias laj khiav, los txog ces muab kab mus cawv ntawd cub cub cawv tso peb tham. Ces cub khaub cawv ntawd tiav ces nim no ob tug me koob uas tuaj vauv tog tuaj yuav tsum los hais li no: Ob tug kwv luag, lus sam hais rau neb li no, wb mus ncig noog rau niam txiv qhua vauv yawg, niam txiv qhua vauv yawg hais li no: Vim yog lub hnub tsis zoo twb lub hli, niam txiv tsis zoo sib ti xwb, niam txiv zoo siab kawg nkaus, yog lus nyiaj lus kub ntawm lo lus neb muab hais rau neb mog, niam txiv meem tsheej tab tab los tsheej tsw. Hnub qab tom lub ntsis luag hais tias niam txiv Txooj Xeem no ho muaj ib tug nkauj ntsuab, niam txiv tom no ho muaj tug nraug nab, yog tias ntaj neeg kub twg ntsia nkaus lawv nrab plaj. Hais ncaj yog hais tias ho mus ho tshuav lo puav lus es nej ho mus sib hais nej tsis qhia niam txiv tus coj noj coj ua coj tshoob coj kos lawm los sis nej txhob tu siab, ho yog hais txog niam txiv tom no lauj kaub xiv npau, niam txiv tom ub lauj kaub xiv los niam txiv tom no cia lub lauj kaub npau, xub muab nej rooj hais ua ntej mam hais, es lawv meem tsheej tab tab los tsheej tsw tseg ntawd no ob tug kwv luag pab coj lus rau niam rau txiv, kom niam txiv luag hais tias yeej meem ua lub siab loj. Ces yus twb tau lus lawm ces yus tias, niam txiv ob tog uas niam tais yawm txiv na, twb tau lus ob tshooj ua ke lawm ces yus tsis cas pes hais dab tsi lawm ces yus hais tias, yog neb hais li ntawd no los ua li no lauj, yuav li ntawd tab sis hais no rau neb, niam txiv muaj ib nqi lus ntxiv thiab hais tias lus xaiv lus ncua lus dua lus dim ces tsuas yog neb hais li ces niam txiv tsis muaj lawm no las. Neb ho hais tias ho tshuav lus dab tsi tham, tshuav qhov twg tham los peb mam ho tham, ho tsis muaj no los lus li ntawd lawm xwb, peb nrhiav chaw so xwb no. Yus tias ua puas tiag mas tiag, yog ntawd yog lus nyiaj lus kub lauj, lus koob los muab khaub cawv no kab tso. Ces peb kab khaub cawv ntawd ce dua ob khob ces yus mam cev rov qab rau yus ob tug vauv, tog vauv na, muab txhib coj lawv muab qhov ntawd kab tag ces teev dua ob lub cev ces cev ob lub khob rau nim no tus txiv tuam mej koob lwm mej koob hauv tsev, ces tus hauv mam cev ib khob rov qab yus, luag tias sab khaub cawv no na, cev ib sab rau yus. Ces zaum no yus yog niam txiv tog vauv mus ces yus tias cub cawv tso peb mam tham, cub me ntsis ces yus hais no, ob tug kwv luag, wb yuav muab luag tias ib me nqi lus sam ntawm niam txiv tiag tug na, rov rau neb los vam vam neb xyuam tsis nyog pes tsawg lub laj khwv lauj, yuav muab neb ntiab txoj tsiv kev, muab neb txib mus txib los los neb zam lub txim. Niam txiv luag hais tias qhov yawg hais no, nqi thib ib rov qab los hais ntxiv hais tias ua li neb lus xeeb lus xuam lus dua lus div, luag hais tias lus khib lus nkhaus, niam txiv puas muaj lawm tiag, txawm ho yog tias ho tshuav qhov twg los yeej hais tau. Ho niam txiv ho tias tsis hais lawm los ua tsaug ib ntsis ho xav tau tshuav los twg los yeej mam tham, niam txiv thaum ub yeej zoo siab txais tos na. Ho nqi thib ob hais li no mog, luag hais tias niam txiv thaum ub tau niam txiv thaum no ib tug ncej neeg lawm, hnub no tuaj niam txiv no hais tias qhov uas yawg hais tias me nqi taub hau los yuav tsis tuaj thov ntxiv, ntxiv yuav ntxiv tsis tau. Nqi mis nqi hno los yuav tsis thov tuaj ntxiv, yuav ntxiv tsis tau li. Yuav tuaj thov ntxiv noog tus me nqi tshoob nqi kos ne. Ua li niam txiv tom no nqi tshoob nqi kos puas yuav raws li 18 xeem lub txhooj lawm? Yog niam txiv hais tias yeej yuav raws li 18 lub txhooj los muaj lus ua tsaug, qhov ntawd peb nim no Hmoob neej Hmoob tsav qas yeeb mus qas yiv los niaj hnub sib nce toj los nqi taug. Ho yog hais tias niam txiv tom no ho tias lawv yeej tsis siv los niam txiv txhob ntshai tu siab ho hais ib los. Ho niam txiv txooj xeem tom ub, qhua vauv yawg mas siv 18 xeem lub txhooj nawb, 18 xeem txawm siab qiv hlob yau ntau tsawg los nws tuaj qhov ntawd no. Es thov neb pab ncig noog rau niam txiv, niam thiab txiv saib lawv ho xav li cas. Ua li yog li ces neb laj tos lauj. Neb laj khiav ces ob tug niam txiv, ob tug mej koob hauv tsev mus nrog niam txiv tham. Ces nrog niam txiv tham ces niam txiv tias, peb yuav raws 18 xeem lub txhooj xwb tiag. Yog li ntawd yuav raws 18 xeem txhooj no ces coj lus rau lawv lauj. Tiam sis qhia rau neb os, neb mus na, niam laus mas tsis muaj, tab sis peb muaj poj tsiag ntso kwv, pog thiab yawg tseem nyob. Mas poj tsiag ntso kwv mas hais ncaj rau neb na, roob tau theeb los yuav tsis hle. Dhau li ntawd, nqi tshoob nqi kos ces peb yuav raws 18 xeem lub txhooj. Luag 18 xeem lub txhooj ua tau li cas ces peb yuav li ntawd lawm xwb, qhia rau vauv fab peem li ntawd xwb los mas. Ua li na, yog li ces laj tos no ces nej ua siab ntev tos no ces ob tug mej koob ntawd los txog ces ob tug kwv luag, neb laj laj tos. Yus tias neb laj laj khiav, ob tug kwv luag nkawd los zaum ces cub cawv cub ces lus sam hais rau neb ob tug li no mog, neb txiv tuam mej koob lwm mej koob, neb vam vam khom wb ncig noog rau niam txiv tom nim no ib los los twb tsis tau ib los zoo lus, niam txiv hais li no. Hais txog li nqi, luag hais tias tshoob nqi kos ces niam txiv hais no, niam txiv ib txhiab ib txhis los nyob rau hauv no yeej yuav raws li 18 xeem lub txhooj. Hais rau vauv, yog vauv ho tsis yuav los muaj dab tsi ho tham vauv yuav los koom vauv fab peem raws nkaus xwb. Tiam sis hais rau niam txiv tom qhua vauv yawg hnub qab tom lub ntsis, ho yog hais tias niam txiv qhua vauv yawg muaj ib tug nkauj ntsuab, niam txiv tom no ho muaj ib tug nraug nab ho tuaj txog, ho tsis yuav raws 18 xeem lub txhooj no ces tej zaum ntshe yuav tau muab niam txiv rooj no hais ua ntej mam hais niam txiv tom ub rooj no na. Ua li lauj, yog lus nyiaj lus kub, yog ntawd ces ua tsaug. No ces yus ob tug mej koob uas nrog vauv mus yuav tias thov neb yog kom niam txiv sau kiag yog. Ces niam txiv tias ua li mas lawv sau rau yus los tau. Lawv ho tias yog ntawd ces yus sau, neb fab peem xwb, neb fab peem li cas yuav li ntawd no los yuav tau thuam 18 xeem lub txhooj. Ces coj los mus ua ces qhov ntawd nyob hauv 18 xeem lub txhooj lawm ces cov nqi tshoob nqi kos ntawd kuv tsis hais na, ces nyob hauv lawm, lwm hnub nej leej twg ho tsis paub los khiav khiav mus tom 18 xeem mus nqa lawv ib phau ntawv coj los saib. Ces nqi tshoob nqi kos lus xaiv lus ncua lus dua lus dim los xaus rau qhov no, txij qhov no mus ces mam yog qaib qhia tsiab, mam li yog qaib nyiaj sia siv nyiaj ub nyiaj no ces nyob rau hauv 18 xeem lub txhooj tag lawm. Es hais rau nej cov hluas muaj lus dab tsi noog, hais txog cov lus kuv hais no, paub tseeb hais tias tej zaum yuav plam los puav, yog qhov twg tsis to taub los hu rov qab rau kuv na, kuv mam qhia rau nej thiab. Tus ho paub tshaj lawm los haj yam zoo hais tias tseem tuav tau peb caj tshoob caj kos, tus ho hais tias ho tsis tau paub los yuav tau khaws mus sawv daws ua neej nyob lub teb chaws no, sawv daws yuav yug tub yuav yug ntxhais, muaj tub yuav mus yuav luag ntxhais, ho muaj ntxhais yuav yug tom qhua, es sawv daws yeej yuav thiaj tau neej tau tsav. Es cov lus tshoob lus kos hmo no kuv muab tham los tso tseg qhov no. Yog nej leej twg muaj lus dab tsi ho xav ua nim no tsis to taub txog no los ho muaj lo lus nug los rov qab tim tau kuv, kuv mam qhia na. Es ua tsaug, nyob zoo.